Shalom saudara dan saudari dalam Kristus. Bertemu kembali kita dalam Rhapsody of Reality TNI Malaysia. Pada hari ini, saya akan berkongsikan sebuah firman Tuhan yang bertajuk Yesus Firman yang Menjema. Mari kita buka Yohanes 1 ayat 1 hingga 3. Pada mulanya adalah firman, dan firman itu ada bersama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Dia pada mulanya ada bersama dengan Allah. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada sesuatu pun yang dijadikan. Sebagaimana tidak ada rasul lain seperti Rasul Paulus yang memberi wahyu tentang gereja kepada kita, seperti itu juga tidak ada rasul lain seperti Rasul Yohanes yang memberitahu gereja wahyu mengenai kepribadian Yesus, yaitu firman yang menjema. Dia memberitahu kita cerita tentang firman yang bermula daripada awalnya. Dalam Yohanes 1 ayat 10 hingga 14, dia berkata, Dia telah ada di dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya. Tetapi dunia tidak mengenalnya, dan firman itu adalah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Haleluya. Gerangan siapakah itu yang telah berada di dalam dunia, tetapi dunia tidak mengenalnya? Kamu mungkin menjawab Yesus. Namun, Yohanes yang memberitahu cerita ini tidak menyebut Yesus. Dia merujuk kepada firman. Baca semula ayat 14. Ia berkata, firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Yohanes membuat kita tahu tentang asal-usul Yesus. Sementara catatan Injil yang lain, yaitu Matius dan Lukas, memulakan cerita mereka dengan salah-sila duniawi Yesus. Injil Yohanes pula menyatakan keilahiannya yang membuat kita tahu tentang mengenai asal-usul manusia yang bernama Yesus Kristus itu, dirinya yang sebenar. Yesus Kristus adalah firman yang telah wujud sebelum segala sesuatu diciptakan dan segala sesuatu telah dijadikan oleh Dia. Yohanes 1 ayat 1 hingga 3. Kelahirannya adalah sesuatu keajaiban karena firman Tuhan yang kreatif itu telah dibalut dengan kain lapin. Firman itu telah datang untuk tinggal bersama dengan manusia dan berjalan di kalangan manusia. Itulah sebabnya mereka memanggil Dia Immanuel, yang bermaksud Allah menyertai kita. Matius 1 ayat 23. Setiap langkah yang telah diambil oleh Yesus adalah firman Tuhan yang bergerak. Firman yang diperkomunikasikan. Kita akan belajar dengan lebih lanjut dalam pembelajaran kita yang seterusnya. Mari bersama dengan saya membuat pengakuan. Ya Tuhan Yesus yang diberkati, Engkau adalah gunung batu yang kekal. Engkaulah satu-satunya Tuhan yang benar. Segala sesuatu diciptakan melalui Engkau. Betapa hebat dan mulianya Engkau. Engkau adalah penjemaan kasih karunia dan kebenaran. Engkau adalah firman kehidupan, harapan dunia, dan roti hidup dari surga yang memberi kehidupan kepada semua manusia di dunia. Terpujilah namamu untuk selama-lamanya. Amin. Di sini saya ada renungan tambahan. Yohanes 1 ayat 1 hingga 4 dan 2 Korintus 3 ayat 2 hingga 3. Bertemu kembali kita dalam episode yang akan datang. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah,
Aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.